That's much better. Fáiltas fihan agad Páirc Chadwicks Loch Garman Cluiche Leathcheannais Iomána Laighean gábhílegus a fiche hain an Iran átrú Loch Garman ag Tráchtaireacht na cuairteoirí Áth Cliath agus sin agsúla da chaibhleann an Sotranóna an Páirc Éirice ar fád dromcla den chéad sco an Green an úsáring gá chémas 5 Celsius agus gachrad olah le haig cluiche na híthe an nocht. Na fórna bhfuil tá si dul chun Páirce mar a raníocht níos túisce an tachtan fuair Loch Garman ar dúis agus fuair láidir ránathe ag na Cóbhanna Stóri Aidan O'Connor agus Paul Carley sa cúl, Tiernan Dial, Lína Lán cúl, Cino Tuma, Owen Whelan agus Robbie Chapman. Lína Leachúil an a láidir ag Loch Garman, Dylan Purcell, Sean Cooney agus Paddy Dial agus a Lorna Páirce, Cumánsúil ar Edward Harney agus Killian Byrne.
Sna tosathe tá siad láidir freisin Darby Purcell, Adam O'Grady agus Fionn Walsh agus an lína lántasach ag Loch Garman Tráchtaireacht tá Simon Roach an lántasí Luke Roach agus captain na fórna Luke Murphy. Maidir le Áth Cliath ríis tá fuair an láidir round ag Garrod O'Rian an Banistóir agus tá siad Olaf agus ag súil go mór leis an caibhlann sa Fionn Baid ó chailme chud na Craobhacha sa cúil de Áth Cliath Tráchtaireacht an lína lánt cúil David Lucy, Barry Maguire agus Sean MacDonald, an lína leachúil Jack Behan, Conor Dolan agus Owen Keys, agus a ríis tá Bert Immerthóir Haribh láidir lár na Páirce, Ben Goran ifar hocht agus Liam Garrigan captain na fórna ifar nai. An lína lechasach is as an lína seo tháinig for bhór na scórin an tachtain Chicago gine na mí, Conrock, Conal O'Rian agus Dennis McSweeney, agus lína lántasach láidir ríis Diarmuid O'Dooling, Callum Walsh agus Leon Kennedy. Má se gacrad Olaf don Cluiche Leathcheannais an so Tráchtaireacht dúis an na bhórdas na bútóirí áit sa Cluiche Leathcheannais an tachtain seo chuing agus sin an spruch atá ag an dá iarn an so Tráchtaireacht agus an Loch Leathcheannais ag seasamh le haig árán na bhíon Tráchtaireacht fuirfa chun amíochta. Siadé gacrad Olaf don Cluiche Leathcheannais an so Áitinson Craobh an tachtain seo chuing cailchuinnig agus íomhálaí gimmerte an am céan na ríiste nacht agus dábhrí sin beag fisig na fórna ag deir na himmartha céimh ag a dulraig go dtíon Cluiche Leathcheannais agus caiimiid críoch nó le tar éigent an so Tráchtaireacht má críoch níimiidir chóscóir ag deire an seacan ómad beag gá shréimhse den ómad agus mátáid fós cartham an son beag gá le Pocanna Éirice chun na fórna a scarún Míchéal an réiteoir don Tráchtaireacht ná fear íomhálaí sin é Adam Kinahan tá héin agus iarn réig freisin agus na honnadathe deirnecha teachtasteach san ardán an so tá mé héin lonathe lár an ardán an so rairc úntaach agus gacrad Olaf agus ina cheartan so dar nó bhí bua anna bhaith Áth Cliath réir sa Cluiche Leathcheannais san amount fé fithe I gine íomhálaí a Páirc Parnell agus cúil idir na fórna ag an deir an féidir lo dul go dtíon Cluiche Leathcheannais ag an rád na Mionúir sin ceistá tús má déntaach agus ní léon ceist nach bhfuil bríomhar am asna dosa an count an teachtasteach na muir ag fécant ach ag an deir iirecht Leon Kennedy an son a mithir chlé agus fórín chéad count an Cluiche mithir stré agus an tinrad beidir churcasteach a reinir Tráchtaireacht an Green Ísel tá dul fé héh ar lámh léige sin ag fécant amach an so Tráchtaireacht na fad galóir leis an boch amach an so ag fear ifar héin de Loch Garman sin tír ná an duine deirnach tháinig amach ar a Páirc agus é Olaf Gama don Cluiche ára seo Cillian Byrne inis leis sellh seansaige siúd an chéad cúlín a bhaintach na muir ag fécant in náda ach a ríist an counts an a mithir stré ag Loch Garman so seansaigh an dáhéh ag na fórna luach in san immert ach an dá count a mithe ar fóríl. Is an bochamach dachartaí a gaiine sellh glán a bhuachant ag an deire Irina Loch Garman éagháil tarnáis tá brú a teachtasteach an son an slitir caiilte agus tarnáis ag Áth Cliath agus ag an captain Liam Garrigan Carrick tastáil uig siúd inis agus ag fécant céir is féidir leis a dhéanamh ag an deire tá sé fós ag an captain Bert Shoreheimpler fad na talúna chuirn sin count agadtí a chumarthóir lár Páirc ach ní éiríonn leis Loch Garman inis ag tríd ag iarraigh an slitir van tarnáis tá sé sin déantacha obair an son ag Luke Murphy sin éon captain an pass amach an dí Darby Purcell a dul le tart fí éon cúlín agus seansar an chéad cúlín den Cluiche níl ag a deire díreach ar clé agus ar fóríl gá seans luach ag Loch Garman agus an dá ceanna mithir stré. Gin sé obair na gapal ar fad obair cruig ach ag an deire ní raibh an cruinneas aige agus an cúlbáir dul seach an son na chin tú go bhfuil gohéanaí I gceart nó tá an
Seasca Cúgatown ag an Dara, well, seo chance. Ag Loch Garman an lán tosí sin é Luke Roach can this an príomhscóráil ag an bhuireann tá sé sin a methe Haran Trasnán is brá leis an Lochland á tú leis sin an chéad scóir teacht insan Cluiche de Loch Garman treis gán ómad Beis ag súla tá spántas má Hallor Dave Howland farchan is star goáil ag Áth Cliath a dul ruúthar tá rana leistigh an son ag an Dara tá sé stacha fada le Ben Goran ag an Dara tá seansar scóran counts an a methe Haran Trasnán sin scór den sco tá slú a maithú Áth Cliath tugann sa rís tróna iad ag súla hát a bhaint freisin insan Cluiche Leathcheannais Slitteric bugga go married Tús na himmerthe Loch Garman inis agus Shellah Búta Cobar bha Denton son ag Adam O'Grady Favorú Shira Heinchak Bert a fannacht ag an Dara tá sé fut ag an tarna dinis in Fairlar Park ag Killian Byrne ag feictear na round ba bheagnar chail sé tá sé caiilte ag an Dara agus glanta go snastan son ag Dennis McSweeney Loch Garman Favorú inis agus Áth Cliath dullar an ansaí tras na héin tá siad mar in sna tosa Sá Robertson son ag Diarmid O'Dooling go hard agus Haran Trasnán Sar Chúlín an son ag fearna Dráchtaireacht agus na cuairtóirí gafa chun tosig. Cluiche fechan son ag an réitóir agus puck saoir ag an Áth Cliath. Is dul tíorchan an count hógan tá Dennis McSweeney ó chuman naomh Oliver Plunkade agus an muir ará leis teir siar cúpla chéim son. Dul go céin dachartaí rómhór fad a chuir leis an slitir ar seach nó na chófar fe donna máíocht dúir duine amháin níos túisce man féidir leat amáíocht a immert ar a Páirc son ní féidir immert in éon áit agus an ceart a get an Páirc ar ausar fá tá Áth Cliath inis ag lurg scór iver a trí an count son na dul isteach agus Haran Trasnán Diarmid O'Dooling a rís an tarna ceanna go siúd agus an bhearna méid a rís ag Áth Cliath tá siad sásta leis an tús. Trí scóir inis is tigi chéile ag Áth Cliath ag bogam ábh anna Cluicheáin teachtain sicata a gcuine na mí aim siidir ceir a chúl agus 8 gúlín diag agus dábhrí sin beis de súla a spántas maithríis an so tráthnóna tá sé Loch Garman ar Dave Howland farcach anna bhrú a teachta seach ó chosantóirí Áth Cliath Shira hain Loch Garman leis an an réitóirá Lenny Gíoráig ag an Dara tá sé mithir stré agus tá Cluiche le feiciiste an son ag réitóir an Cluiche sin é Adam Kinahan agus tá deisenis ag Áth Cliath aná le haringt. Bhí an dá ar na mothir a Páirc anna luach ar fad agus 6 o'clock vidir má ar feag dahad nóban na mar sin Craobhacha ar an Páirc agus mar sin ach inis tá seans beidir ag Áth Cliath ag Loch Garman a bheith cuairmach an son níl utha cúl luach a chéile aber bhacha dhéanamh an son ag Robbie Chapman féhrú an passamach go dtí Cian O'Tuma inis de Loch Garman agus tá duine leistigh do más féidir an passathir tá sé sin déint agus snasta agus Loch Garman inis ag lorg scóir an Dave Howland Park ach a ríist anna chosint ag Áth Cliath bhí Simon Roach ag irigé sin a bhailú níor dheirigh leis Sean MacDonald ag an Dara ach tá Cluiche an son feicithe ag an réitóir agus cílíonn sé sin go méid seans ag Loch Garman agus an lán tosaí Luke Roach a dul amachchan an count á hógant. Nis iling géir go mad an chéad count don taobhíonn an tógáil Pocanna Éirice ach tá fear seo crainn go maith cúnas i titamansa i Páirc Loch Garman tá seans aige an count á chur Haran Trasnán na muir sásta ag an Dara go bhfuil sé sin déanta agus nastaige an bhearna ar nas go dtí cúlí na bháin agus dír mar bhí tastáilún for an átúil. Ríist Luke Murphy leis an ceann áirithe son agus tá Cluiche an son déanta ag Sean MacDonald istigh an son agus an fearrtá sínta ná Simon Roach agus an réitóir anna chóngat an immert Dom goléon cheis fesin táir sé deis éasca go mád a Luke Roach a tríú cúlín na dheimsiú tá sé díreach os cóir an chúl agus níor cear go mbeadh éon strain in éair ag an lán tosaí an countsa a chur Haran Trasnán. Déanta go maith aige tá míid corm don tarna uair so tróna. Leis an boch amach agus tá deacrachtaí ag Áth Cliath
Le couple nómada nús leis na Pocanna Éirice dá ceann dearna gan a bheith rómháin ceann san na mithe Har an lína a ríist agus tar sé sin buntáiste Har náis do Loch Garman agus an fear thóga an puck slasan á Derby Purcell. Fiochan dearna rána. Ó, sár, bhuilan sa ag Purcell ag beidir an deire rómha mar go bhfuil sé mithe seachtaí lámh an chúl bar tá sé siút féh rúis an son tá sé ar náisina ag Simon Roche a sean ar cúl ag Loch Garman ach sábháilte ar an lína an son. Ag Barry Maguire stoch ag an deire bhí an tá agus an tá dearg an son ar Áth Cliath. An cúl bar a teachtamach Fionn Baid ach stoch a bhainsin na súlad an slitter Simon Roche a tard fion cúl ach ag an deire stoppathe ar an lína faoi sibh cinnte Áth Cliath inis. Seo seans ag Baid. Go ríist Loch Garman teach go maitheisteach san immer tabarfad déant an son ag Purcell a ríist. Bhí Purcell ag immert Áth Cliath don fuair fé fithe réir bhí sé thar bar ar fad. An Purcell ag immert a Loch Garman seanóna díra chomach agus tá puck séir braunta ar Loch Garman agus tá mé cinnte gur bé Luke Roach thiocca gomach an ceann a hógand. Leis Luke Roach trí chúlín ag go dtí seo sa cléthe agus ganach 8 nóman go le immer an sa Páirc Chadwicks Loch Garman an muir a chur a lámh an orda bheoh capíine tá stála go haingan sa trach nóna leis an green ísil seachúin ceansa ó Roach ag an deire an ceansa mithir stré agus an tríú iireacht ar fóríl ag Loch Garman tá siad láidir go mála cúpla nómad in san trín sa lár agus be Áth Cliath inis ag trí agus a déanamh daigant chun an forlámhas sin a fris a ríist Loch Garman ach be bhfuil se thnáis inis ag Áth Cliath tá ó dúling a ríist agus é sin bogasteach go mar. Smachta go háling an son ag Leon Kennedy agus an pass amach go fada le Ben Gáthran sár cúlín ag a siúd agus Áth Cliath gafa cúlín chun tosaigh. Tá dul cúlín ar cúlín an sa i Loch Garman agus deisina sig an cúlbára tíorná an dail. Ansaí eile a hosnú dus na Carman ag Loch Garman gan a bheith déanamh bhála an gceann orthas agus tá Áth Cliath teach bát amháin eile. Sláíonn séach a fada le Conlóirí in os na Crocaig. Club céine leis an Manastóir tá sé feh ruúan sanna cairína sé chuirseach go híisiil gotí Callum Walsh inis an cosantóir ón Whelan mar choúidir Walsh tan sé siar leis an gceann orthas agus a rí sellh cóirs an taobhlín an son ag Conlóirín ag glóir carach ach ag an deir na cosa bainte rá an son agus tá puck séir isteach brunta ag an réitóir agus beag seans bagó le éasca go maith Dennis McSweeney Áth Cliath a chur gá cúlín chun tosaigh. Nes iling geir go maith de McSweeney ach fear ríiste bhín crainn go maith ó thaobh scórála. Fuair sé gá chúl agus 8 gúlín an tachtain se chatta seachgeang agus son ag teacht ó Pocanna Éirice is duine é a bhín anamha le deis na mar seo se ní chéad seans tránónaige ón Dave orthas den Páirc agus go héas go churthisteach agus siúdach ar fóríl agus a ríist chuann sé sinisteach ar an misneach ar leadsóga nuair a bhín ceann mar sin a mithir stré an adóg séitethe ag an réitóir na lis ag Loch Garman an bhfuil cad bogar aig nó nachhfuil ach ag an deir dearn sé fan don bhadóg a gomsa sa le bhfuil cad a hosnú agus cúpla onadí ag taobhú sús an iste Loch Garman agus sean tráthnóna go mín panéil ar fad ag tastáil chun cluiche bhúcan nuair tá sé chóte 22 céim Celsius fós an sotha Loch Garman tá seánú an airige le feiscint ar thaobh na lámha deiseach na súlar fad ar an immert agus sár go bháil an sin ag Loch Garman agus ag Adam O'Grady agus Cluiche a ríist géaltansa ag Áth Cliath agus céile thiocca goach ach Luke Roach chun an ceann orthas a thógand. Trí cúlín ag an lán tosaí go dtí seo agus an dá ceann dearna go teacht ó Pocanna Éirice fuair sé héana seach an tachtain se chatta i gcuine Kyle Dara nuair bhí bua maithachá i Kyle Dara an ceannáid teachta seach ón lán tosaí agus ní léon dad féin ceann orthas á thar an trasna an a ríist tá míad cothram bát amháin eile.
Míchéal Cliath agus round go leir tugann sé dí ón Keys chance go siúdar Cúilín pasúnta go mac chuigach ag an deire clé agus fóríle sam gur ceap roint an Loch Leanúin so go raibh sé sinna methe haran trasnánach ag an deire clé agus fóríle an tríú ceanna tá mithir stré ag Áth Cliath agus ní Loch Leant Áth Cliath peachsásta leis an gine áirithe seachún Loch Garman Pocanna Anna bhar tócan tam áirithe dín fear lár Páirc Harney chance go siúd pas mar chuiristeach ag tris an obair cruúgar fada dhéanamh tá Shellah Cailton son Címan sa hís fún banistóir Áth Cliath Caród Óíon agus tá sé buile leis an gine áirithe Náir tugad chun Cúilín ar David an far cóchéanamh tá Loch Garman Tráchtaireacht Cillian Byrne spás os a chóirige agus an count toiste go maithig Byrne Sár Cúilín tá Loch Garman gafa Cúilín contosig. Má se Loch Garman gafa Cúilín contosig. Gach Shellah chótáchtach sár goálig Garan ar Dave Howden far go mithite chamán de Loch Garman an son agus puck slasa a bheith ann I bháfar Áth Cliath. Cas na fór na guna Míchéal in San Comórtas go dúrnach an 2009 ag bhí bua an lá áirithe sin ag Loch Garman 2 go guna nád an 9. Tá fuair anna bhaithigh Áth Cliath im líon agus Deisian is scór sarv lochal déanta stigan son ag beidir an Páirc Éirice gan imbróise amach de Kennedy cín se go duine le stigan tá seansan sa beidir ag Áth Cliath cúil tá siad fósa dul an countsa báirtas an angach sár cúil ag Áth Cliath bhí sé teach beidir le tamalínach ag an deire archar isteach sa líontáin ag Dennis McSweeney agus an chéad bhrat glas den cluiche áirithe sa fuair sé 2 an tachtain sicata Cool din chéad scohan ish ag McSweeney ac ar an Dave Howden far tá seans ag Loch Garman Cillian Byrne dul isteach beidir bhfuil seans ag an deire cool bara sár aber déanta stigan son ag fionn baid tá sé féhrú an Greens na súlar anna chud an himmerthóirí an ish ach bhí seans an son ag Loch Garman brúan ish ar Áth Cliath Cluiche an son í léon ceis fé agus pucks branta an banistóir Harveh sástan son tá immerte dul ó cheann na Páirc an sár chúl áfach ag Dennis McSweeney ó chuman néomh a bhéir ploncaid a chuirn Áth Cliath héna cethir gune nád a cúig chun caing. Leis an pucks de Áth Cliath tócan son ag an captain Liam Garrigan ríist an Green a chuiristeach arountas na himmerthóirí tá Loch Garman ag sin a chosint agus tá an Cluiche géalta ríiste sigan son ag Áth Cliath pucks bheith ann do Loch Garman. Nis be sé saimúil fécin conas ragrín siad an cúil sin atá géalta Ráló scóragáilta go ríist Áth Cliath láidir meas na gosantóirí agus an count chuirt an taobhlín a ríist an Green beholm an chuiristeach an son McSweeney smachta go háling an son ag Páidí Dailech am an éháin countsa hiic sin uair bhúil sé go raibh sé ar fór tá sé bhd a fóríl an ceathrú ceanna mithir stré ag Loch Garman agus na cóbhan stóirí hí san Aidan O'Connor agus Paul Carley agus Deisianis blogis go hógant ar board agus na himmerthóirí tá sé nóid déag imirthe an I bar Chadwicks Loch Garman an chéad isce agus anna chaimhlann gotí seo an cúil sin ó Dennis McSweeney sin an difriúcht in áíire idir na fórna bhí deisina dhéag áfach ag Loch Garman tartfií an cúlaí tain ach sár aber déint ag cúlbára Áth Cliath fionn baid chuir sé lámh in áir a bhí sé titim héin siire a héin gabh leis ach gearraigh leis an slitar smachtú agus a glanna agus fuiisih dómh má se héin a ceithrig Áth Cliath nád a cúig ag Loch Garman an cluiche anna chungrach ar fad agus na buidéil isce á chahaisteach ar fud na háite ar seach nó na chóte is a bheoch in éon saoire agus a gahainge do a tógant blog a isce ag an stad áirithe seo an himmerthóirí dóhan isce tógant á dógant ar board I ruchan lé an is go méidir lán olah agus achlíd an cluiche agus Loch Garman an son cím na banistóirí rá tá míad fós go más sa cluiche san immert leanaí raig mar bhí sé bh déanamh agus tuigh na scóranna
Cluiche níos congrí beidir ag Loch Garman an tachtain se cata gona Cael Dara ná mar bhí Gá Cliath dó hochtaigh ag Cael Dara gona 3-10. Bhí sé congra go maith ach bua éasca gona na mí Gá Cliath cethir hochtaigh gona héana sé agus in áíire bhíon Cluiche harrtaigh le ham héana na gona náda dó so dá bhrí sin is dócha seo an chéad dín caibhlinn an ceantan na mitheach. Haran lína ar Dave Howell agus beag puck slása ag Gá Cliath. Agus Diarmid O'Dooling an fearthógaigh an feartaobh lína rá teir siar cúpla céim an son. An cúil sin Dúrachrifin sos iscin scór dearna go tá feiceas sa Cluiche. Sela bhríiste Gá Cliath agus beidir bhfuil seanson sa thir scór eile. Tá go leor mar thuiring úlar scórna aimsú brúan son ar chun Lórín agus ag an deire sár obair déanta sigan son ag Loch Garman chun an count a glanna tá sé ag neartú i meastan na gosantóirí isteach go fada le Simon Roach ag an count a gáirdeach déanta go maith ag Roach féhrú ag an deire tá sé ag feiceantar na rana Chalísin son i léon ceist cumán ard ó sa chóir agus tá puck séir eile ag Loch Garman agus sin fearchéna Luke Roach raig trasna go mar chun an count a thógant Gá Chulín idir na fórna. Cerra Chulín go dtí ó trach nóna ag Roach trí cheang ó Pocanna Éirice agus deisinis ar Dave Howell den Páirc. Counsan na mithe ar fóríl beag dímá ar leis an Counsan agus a rís na seansanna á grothú ag Loch Garman agus cúigú ceannanis a mithe stré. Ga ceannacha son táchtach ag deirean na himmartha nis Áth Cliath bralo dul dín Dave Howell den Páirc agus Gurgé Valúan son tá chun Lóríon ag a ríist obair bhd déanta sigan son ag Seán Cooney de Loch Garman ach ag an deire sé Jack Behan ó leabhchan well ní bhfuinnig sé an count san amach mar tá sé methe Harris an lína agus puck slása maratócha ag Áth Cliath. Féhrútá sé de ríist an green daring a chuiristeach a reintas na himmarthiríonn son tá an green na dul fé ó héh immerthe de ach ag an deire aína Loch Garman sin Gáil tar Nash, star goáil an son ag Dylan Purcell. Purcell ag scuileann count áirithe son isteach na muir Dúrach ag feiceann an ard agus sin scór an Cluiche go dtí ag Loch Garman. Sár Chulín amachchas amach. Agus an bhearna tar Nash go dtí aon Chulín amháin. Dylan Purcell Harbar an son. A rís Loch Garman ag fiosú Luke Murphy an captain leis an count áirithe so. Tá sé samúlanis. Céhhaig se le bhistigan son tá sé fuite ag Loch Garman tá seansan ar cúil agus báirt an angag Simon Roach leis an gceann áirithe sa sár obair an son i measc na dosathe ag Loch Garman agus an Ionad túl gafanis Gá Chulín chun tosaigh. Sár chúlan sin ag Loch Garman ní féidir de thuúla bhaint den Cluiche áirithe sa héana sé a gcuine héana cethir agus a brabna súil tá Loch Garman th Nash an Uachtar. Nis de seile ag Loch Garman an cúil sin treis anabhis nach go dó a hartómh. Ceansá takeach ó Seán Cooney tá fad go leor leis bhfuil crinnes ann in san iireach sin níl far éir. Ríist ar dheis agus ar fóríl an séú ceanna mithir stré. Puck amach mar tócan son ag Áth Cliath níor dhibric sé amach Luke Murphy de Loch Garman ag feiceantar na rana. Beidir goil seans ar cúil eile de Loch Garman stop istegan son ag an cúil bara. Níl an chuntóirte mithe fós áfach agus anna bhrúan son ar Áth Cliath tá sé Nash ag Darby Purcell. Pass ag a siúd isteach go fada le O'Grady agus an cansa stop a ríiste an lína. O'Grady fós agus sellh aige bhfuil Éiric an son níl tá sé smacht agus glant an son ag Áth Cliath. Anna bhrúach obair bhd déanta ag fionn baid sa chúl Áth Cliath agus ar an Dave Howell den Páirc. Tá seans ag chun Lórín leis é an Órín go hard. Bhfuil an cansa crying na muir ag fécinn tá sé díreach leisteigh den fosta. Sár Chulín an son ag chun Lórín ach bhí seans ar cúlar Dave Howell den Páirc ag Loch Garman. Beidir go me chearcamach an tarna cúil ag Loch Garman a caiictúr á fionn baid. Dhéann sé rómhá leis an boch amach ach dhéann sé sús don bhotún sin leis na sábhálaach a dhéann sé agus táid th Nash
Anish go dtí Bjarna de Chúlín a bháin idir na fórna. Can son a methe Haran Lína. Agus deisianis ag Áth Cliath. Scór na go eile a lurg Drisleáin tá Cliath anna chóngar chuir fad an dá éireann chóngar chun Míchéal agus deacrá. Cétá níos fear go dtí seo na cúlas dócha teachta gamanta. Táchtach don dar and beidir goil chance in ise Áth Cliath an lán tasí Callum Walsh an son an pass sheer go fan le Con Loreen beidir goil chance go siúdar cool bhfuil Calís an son Níl squealan an réiteoir leis agus Con Loreen Haran Trasnán tá míid cortham don ceathrú uair. Catú creadún tá Harirton son Áth Cliath treis an cool a squeal isteach ó Simon Roach tan dá Chúlín dearnach fuite chus sa cluiche Con Loreen agus Callum Walsh agus Cílíonn sé sin bhfuilmid chóscór cool chúl gob Chúlín Chúlín seansan is Loch Garman Dave Howland Páirc. Tá sé ag fiabhsú gcónaí an cluiche seo dul raig ach an pass sin well tá sé tríise brúach go dtí an lán tosaí Luke Roach bhfuil an count ann níl ag a deireadh fórí le ríist an a seansan ágrathú an 7 ceann a mithir stré ag Loch Garman agus beag díomá orthu leis an countsa. Rís puck amach Mary Áth Cliath tá siad féhrú leis na puck amach go dtí seo agus ní léon struchtúr ceart lótha go dtí seo inis brúiste an son Sean MacDonald ach éiríonn le sé glanne siirtín coolbar a héint agus a ríist brú is do an úrnach bhín rudí a dul go má bín tú ag smuoineh an numar chu go héanaach deire glanta go maithan son ach an glanna níor brín séach Díreach Harnash do Loch Garman sarvlachál déanta stigan son áfach ag Áth Cliath agus ag Con Loreen ach deire tá sé mithe amach Haran Lína agus ó rion a mithe chun talún is go beidir go raibh taring siar beagán an Sundan cumán ag Sean Cooney tá Loch Garman Áth Cliath gan a bheith sásta le sin agus címan banistóir freisin Áth Cliath ní éiad nach garód a riine Tráchtaireacht a tard Teoiric agus cóirla dá chuid imirthirí agus na ladsóga seo a réiteoir árá lenimíiste raig an cluiche sportúil go magadí seo 7 nómad na mar sin fágus i chéad le i Páirc Chadwicks Loch Garman na Gréine. Mission Council ag Áth Cliath agus a ríis an obair a dhéanamh Con Loreen ní Con Loreen ach ag an lán tosí Callum Walsh ní léon cheist an son na Calís den chéad scoigh Loch Garman déanta agus beag buile séir éasca go má ag Áth Cliath agus be ceartmh dul in uachtar ríist. Nes Dennis McSweeney chun é hógant for sé cool den chéad sco tréis ceathrú uaire agus seansan is curlin a chuid. Haran Trasnán agus Áth Cliath ríist tar nasin uachtar Chúlín amháin idir na fórna agus tá cluiche Harbh a cóngrach. Rúnta go dhéanamh an son ag Áth Cliath agus cabhar ag tastáil Loch Garman agus an cabhar sin ag teacht ó Dylan Purcell. Fad na talún na héin sé seo tá Bert Seoróil Loch Garman ag iarraigh bhallú ag an deire Irene Lowe ach a ríist obair bhatha dhéanamh ag Áth Cliath. Pass na gardaiste an son ag Irene le Loch Garman sin a chuid Harnash agus deisian is ag Loch Garman Dave Howland for Calís an son í léon ceist fhí tarringtá dhéanamh ag Sean MacDonald agus beag buile séir éasca agus beidir go bheith ómid cáirte buí an son comá. An réiteoir fear íomháilí sin é Adam Kinahan a dul isteach chun labhart le Sean MacDonald agus dom go bheith ómid cáirte buí inis. Go dtíreach é cáirte buí an son ag an gosantóir caiise bheith airach agus tá seansan is ag Luke Roach tá cúpla ceann caiilte bhreá leis an ceantá a chur Haran Trasnán díreach don fisnach agus chun tarint cothra mar ríist an Green a chur stachar agus níl sé go deireach chur stachar mar bhfuil an ceanta díreach Haran spot a dubh scór maithe an son ag Luke Roach. Cúgú ceann ag a siút Tróna. Réiteoir árá Tarrant Slitter domsa agus caiith mé staché tá míid cortham den cúgú
Boughton so Tróna tá Ceann Ómad de mar sin fácha in san chéad le agus dechar rá ríist cétá nuachtar an dá iarán ag immert gomágus an dá chuú luach for the Darren beidir gohfuil seans inis ag Áth Cliath scór eile ach sár chosan de sigans an ríis ag Loch Garman cían ó túma ag iarigh ag glán ach an mithe haran lína agus an buntáiste harnáis ag na cuairteoirí. Nis an captain Liam Garrigan chun ceantar hógant. Round Dina in san Seastán haul agus an tálo go bhfuil cosantón ngrína chun green go maithe núsáring an sás a Seastán nach únta an rudé I lá an Táirc 50 Celsius agus cluiche amánaíocht a ósta chóir seachún captain Áth Cliath inis ceanta ard go maithe agus dócan rás ag an deire agus sár chosan de sigan son ag Loch Garman agus ag Sean Cooney Ibre go maithe raig ag na Carman agus deis inis beidir go bhfuil cúil eile ionta rivan breise chóir go maith an lína deirigh ach ag an deire an tochtú ceann na mithir stré ag Loch Garman beag dímá ríiste ar leis a gceann son agus seans ríist ag fionbaid sa chúl fear chailme chut na crócaig an cluiche a thosnú ríist Áth Cliath Pocaach sin níos fear agus cóirt an taobh lína ach Dint go maith Áth Cliath sin a chumá leistigh inis bhfuil cailísin son sean I léon cheistan éair an cosantóir agus na cosa buinte dehan son ón bhuileann tar sé puc séir dul Loch Garman agus deis a ríist dul ar an ansaí. Ríist dacratíigh na himmarthirí súil géire chumádar an slitir leis an green. Tá choláidir Tráchtaireacht ach Áth Cliath déanamh go maith leis an ceann áras á chuirteach go mar an cosantóir go maithan son áfach Robbie Chapman déanamh go maith go siúd agus an cosantóir Fácan Íge ag Chapman agus pass má chofad le Fionn Walsh. Nis Loch Garman ag fiabhsú go ríist an ceann sa beidir beagáín beag bíidir Craobhacha ag iarigh ag Alternaiste tá Derby Purcell ach ní aróigh leis mar go bhfuil Sean MacDonald an son agus deis aige é chlána díreach híos fuing an sa Rás in Isherísh Conchellava, Girigay Smachtú to Dennis Maxwini ní bhuinig sé an slittermachar dús mar go bhfuil Dylan Purcell ann sa chóir an pass im strain come on an order captain Áth Cliath Garrigan favourú Truro Loch Garman mór heimpel gooling an sonach ag an deire well ní lisa gom híl mis go raibh sé gooling ar a gooling dónach raibh mór an beidir bonos ceanna sin ach beidir gur capan Ray Tóra gur gooling isteach sa láir a bhí ann ach ag an deire in fairness de Áth Cliath dhearigh sé díreach go mar agus is tócha beidir go méid animile dul seach I leabhar Adam Kinahan an son agus is tócha se cárta buí eile bronta agus deisianis ag Max Sweeney agus ag Áth Cliath beidir dul chun ceang a ríis sa cluiche cárta buí sin bronta ar Edward Harney cá sé siúd a bheith airic inis ach Max Sweeney ríist ag iarigh Áth Cliath chorchan tosaigh. Counsag Max Sweeney contourte sigan son beidir bhfuil seans ar cúil ag Áth Cliath fan na talún ó bhí seans an son ag Colin Lóríon ach ag an deire dhearigh le Loch Garman cumána chur leis agus há bháladar cúil cinnte well anna obair istegan son nómad amháin dam cútah garta bheith ann bhí seans glórmhar an son ag Áth Cliath agus ag Colin Lóríon ar cúil ach obair úntaach ag Loch Garman an Ray Tóra rá ríist fan go dtí go naró tú an adóg uamse agus caiigh an slitir dul siar tá 5 second go am fanta agus nómad de mar sin den am cútah garta well bhí an tá cheart ar Loch Garman an son tá míid fós ar cúil a seacht an taobh mar ní léon ceist nuair dhéalann tú agus nuair scuilann tú cúil isteach ribh le ham cinnte is spreaga úntaach don bhuiirna dhéine le héad inis sár bhuilann son ag Tiernan Dial Tirling le sneachta gabh leis ag an deire déanta go maith Áth Cliath agus seansa go is sé sin na glána bevráló scóir eile gád ribh le ham ach Loch Garman tré Sean Cooney girige sin asmachtú déanta go maith son ag Cooney os clín na gúlaí agus scuileann an ceansa ach ar deire ar fóríl agus an néú iireachta mithir stré ag Loch Garman cinnte be siad son tácht ag ribh na himmartha beag dímá cinnte ar na cóbhanna stórí Aidan O'Connor agus Paul Carlin deisna cinnte á grathú ag Loch Garman
Ach níle dog ríic nó fi sec na mar sin fágus I chéad le Anna Cliath fad deis beidir inis ag Dylan Purcell féhrú ach ar leis an pasacóiristeach ach ag an deire drumcla na Páirc beidir rohahan so congrucht an deire smacht a goáling a Áth Cliath agus beidir bhfuil seansar scóráin eile amach go fada le ón Keys agus an pascard cut of Áirc inis le Green Cluiche le seo ach Áth Cliath bog amach tamid Gamaach an am cút of Gorta, smacht an sonnig Dennis McSweeney for sé sár Cooley's Túisce, Shancer score eile chun Áth Cliath chur chun tosig rih le ham tá chun tuairteiste an son ach egan deir coolbar Loch Garman tír ná dain áglána agus an adóg le ama séte an so anna leabhar Cluiche Iománaíochta feicethe na Lochlanta ag seasamh chun búla bas a hairt an dá iarna agus iad dul seachas na seaamraí festis chun ag mar gá chúltain céad sco Dennis McSweeney leis an géad ceann de Áth Cliath treis 4 óra agus an son ag Loch Garman treis 9 nómad diag Simon Roach le Hurricane isteach sa líontáin agus an dá iarn mar dermis a Tráchtaireacht héir an tamid cóngrach chothram ag an breise sár leabhar Cluiche Iománaíochta héna seacht ag an bhuair an áitiúil Loch Garman héna seacht ag na cuairtóirí Áth Cliath. Fanny ginsa beag action ile an tarna leach going gan bhail. Rána leistigh an son ag an deire, tá sé stacha fada le Ben Goran ag an deire tá seansar scór an count an a methe, Haran Trasnáin sin scór den sco. Féhrú inis agus Áth Cliath dul ar an ansaí Trasna héin si tá siad mar in sna tosa sár obair son ag Diarmid O'Dooling go hard agus Haran Trasnáin sár chúla cíanamh tá Loch Garman a Tráchtaireacht Cillian Byrne spás os a chóirige agus an count toiste go maith ag Byrne sár chúlín tá Loch Garman gafa cúirt Gin bro amach de Kennedy, cín se go bhfuil duine leistigan tá seanan sa beidir ag Áth Cliath ar chúil tá siad fósa dul an count bartas an angach sár chúla gáis sin na gáil tar neis sár goháil an son ag Dylan Purcell ag scuileann count áirithe son isteach na muir díreach ag feicead an ard agus sin scór an cluiche garíise ag Loch Garman áirithe so tá sé samúla inis cé bhaig se le bhistigan son tá sé fuite ag Loch Garman tá seanan sa ar cúil agus bartas an angach Simon Roach leis an gceann áirithe tá seansa chun Loreen leis é an O'Reen go hard bhfuil an council crying na muir ag fécinn tá sé díreach leistigh den fosta sár Cliath lán tá sí Callum Walsh an son an pass sheer go fada le chun Loreen beidir go bhfuil seansa go siúd ar cúil bhfuil Calísh an son Níl scuileann an réiteoir leis agus chun Loreen Haran Trasnáin
Is Loch Garman Mahar and Páirc agus an dá an réig go ríist chunimar ní bhaimiis na fórnas garúnta Míchéal is I chéad le hinna seach an taobh agus dearan go me se Harbheith congar go ríist an trichonómad atá os our góir ach má chríoch ní idir cóscóir ag dearan himar antá beag ann breise ag tastáil agus ag deire an dáthraibh se denómad má tá míid fós ar cóscóir beag Pocanna Éirice agus ní bheoch is a go mar go bhfuil siad anna chóngrach an dá éireann an réiteóir ríis fear íomhálaí Adam Kinnahan Ray chun an slittre chuirteach cím go bhfuil cúpla hrú déanta Gatha Cliath ibre fithe héin Níl Hogan tógaisteach acu agus beidir deis chun costa uair Hoganteach níis ón gafasteach ag Loch Garman tá seans ag an lán tasí Luke Roach istigh an son ach an cosantóir I déanamh dóhan chun é sin a bhail lú féhrú athse glanta go deire agus amach a fada le Dennis McSweeney an I chéad lethe go siúd Slither boot her nash ag Loch Garman Ross Rish Concheleve chun ceang an son tá David Lucy ach song fuite agus tá seantanis ag Loch Garman Aberdeen ag Luke Murphy an captain Murphy Garishstock las mod on pass a meher straight come on chur an áide Gatha Cliath díreach an slither a stoppa ach dámbeach sé sin na meheteach písin beag eile beidir go me cool ag Loch Garman tá sí tosna go láidir ag tús an dair lethe pass mahan son ó Cillian Byrne isteach chomhfada le Darby Purcell go hard Cian Doyle is in for number 6, Sean Cooney. And on the Dublin team, number 17, Jim Kennedy is in for number 4, who's Sean MacDonald. And also in for Dublin is number 21, Niall Hogan. And he's in for number 14, who's Callum Walsh. So, trí a hrú déanta gá ceanna Gatha Cliath ceanna bháin ag Loch Garman tá seans an soir scór an counts an a mehar an trasnán sáiríocht an son ag Gatha Cliath tá míad cothar an bout a bháin eile agus chorm den séú uair so tróna. Sin slither turling díreach os ar góran so Bhuile Madden come on tuck an son ag a David Lucy ach ag an deire díreach a mehamach Haran Lína he's fooing agus tair se seo deis do Loch Garman dollar an ounce bout a one on green fós láidir beidir nach chun si chó láidir sa bhí sa chéad le ach fós joch sí chuirteach a reintas na himmarthirí cinnte níis. Chun ceanta Hogan Cian ó Túma ó Névéna. Ceann Íseal agus ag an deire smachta ag Loch Garman International ó Túma tá brúan isir tá Carrick tastáil anna chuirt an taobh lína tá Cluiche son na cosa buinte de Éileán ceist agus tá sé héin brasása leis an gceann áras ag spreaga a cho immarthirí an son agus tá méid cinnte gur bé Luke Roach a dheochaigh amach an ceann ó Hogan Cúlín go dtí seo ag an lán tosaí an Míchéal Maileoir agus an ceann díreach ar an taobh lína gabh leis ar an lína cúivéidir agus seasca agus seo seans Loch Garman a chur thnáis in uachta ríis tá sí ard go maith bhfuil an crinnes ann níl agus ríis beag dímar le reintas an hirirtí bhí ag tróna de geang an isis a mithe ar stré ag Loch Garman. Nis catúrán dáchúil bar go dtí seo tróna gimmert Áth Cliath agus dóhann iireachtaí sábháilte an merteach an ríis an ceann mithe Haran Lína agus beag deisiil an son bególa me Cian ó Túma an ceann a bhúla beidir go gcuirg sé fad níos mú leis an ceann árthas banisteoir Áth Cliath taobh leis in ag Gearóid Ó Rian agus fuair an láidir taobh leis Paul Carney agus Colm Codd agus Dermot Moore agus Jim Ryan leis na súla ar fadar Cian ó Túma. Sin níos fear agus sábháil nó go bháil den chéad scoig an bhar lár Páirc sin é Cillian Byrne ar rúthar na cosantóirí fácan íige agus níl éon ceist an son nach gur Cluiche dámanta á déanta an son ag Gatha Cliath agus ag ón cíos agus bogólam go mbeadh carta buí cinnte ann don iirecht átha sin cuinig go bhfuair Sean MacDonald carta buí sa chéad le tá sé buinte an Páirc agus a ríiste socainn cluiche mar seán ní lút ainge chailún tá méid cinnte go mbeadh carta buí eile tá spáint an son ag an réiteoir agus go méid seans ag Luke Roach ó iirecht atá beagání níos fosa ceann chur thar an trasnán. Ní dom bhfuil carta de bheith spáinte ach tá an puck séir ar réon nós ag Roach. Cúlín ag go dtí seán féidir leis an séú ceann aimimsú ní léon ceist nach gur féidir sár ceann an son ag Roach
agus tá Loch Garman gafa chun ceang bouta bhain eile. Sigurd gave following on Luke Murphy captain ag an deire just scurin sé har an lína agus Páirc sin buntáiste Harnáis Áth Cliath. Fearrtach é Hogan na own keys ó chailme chud an na Crocaig. Club Lauder dar nó. Áth Cliath agus an Council good Harnáis ag na Carmen ag an Ionad tú le fiabhsú Dermort an Cliath. Dollar tá Ross Howland sin tá Simon Roach ag irigé bhálú chun cosantóir Jennifer Dohan chun é stoppa as é bhálú glán díreach ach ag an deire siar a hain Conor Dolan chun é sinna bhálú a glána agus Áth Cliath chur announcí an tonadí a tháinig a seachan son Neil Hogan. Ag bogan na líród go marinis tá Áth Cliath seacha fall le Conrach ó cuman I húhil rock a dul isteach ar rúthar beidir go bhfuil sé smaoine bhar cool rock fós a dul íseal ach an cool bára maithe róhan don Council. Glanta a siúd aber bhaith sig sa chúl ag tír an dail. Mar a bhí mé árá níos túis gan bhirt sa chúl. Déanamh anamh agatí seo tróna inis bhfuil chalísin san níl tá sé gur gé fiocha gan cumán ag an deire brín sé amach Áth Cliath. Gáthran ag gur gé smachtú tá fear Áth Cliath chutha trasna an sa amach ar an lína. Tá an cluiche sportúlach tá dúis andas na bútóirí agus sin áit ag Leathcheannais Iomána na Mionúir an tachtain seo chuing. Sin réiteoir dul isteach chun cóir le alárach agus ag an deire tá sé déanamh a bharthan agus a déanamh a bhachnamh féin ach tá sé chun cárta bhrana stolam de ar Loch Garman agus tá mé cinnte go méid cárta buí taspáint ansá agus an fear ar an Dave lína ana chungairt don imirt agus táir sé buntáiste Harnáis do Mac Sweeney agus Áth Cliath so cárta buí fuite istegan san ag captain Loch Garman sin é Luke Murphy cha sé héin inis a bheith airach agus tugann sé deis Áth Cliath tarint Cothram. Príomh scórálína fórna. An tachtain se chatta sin éon fear a Hogan ceann áirithe sa sin é Dennis Mac Sweeney tá fad go leor leis bhfuil an cruinne san ceann contúirte go stigan sa an aber déanta stigan san ag an gosantóir Brewer Cluiche atá déanta Áth Cliath agus táirg sé seans don chúlbar aná le hairnta anna chluhéimar aige. Héana an aig Loch Garman, héana hocht ag Áth Cliath tá sé dechar na fórna scarún Tony Céile. Ceann so cóirt an taobh lína ag an deire methe haran lína an son ag Luke Murphy an captain agus an muir dul isteach an son tá tennis beáí inis a Tráchtaireacht sa cluiche. Puck sleas a bheith ann Áth Cliath. Agus a rís an réiteóra Bogigi siar an son agus fágaí dóhan idir na himmarthirí ar fad agus stocha ag an deire tá sé rá an a dí eile tacha seo. Má se ihar a seachta ag Darragh Murphy tacha seachta Loch Garman Adam O'Grady ag fágad na Páirce agus an puck sleas a díreach me amach ar an lína ríist nuair a bhíon Brewart agus tugann sé sin an buntáiste Harnáis. Dá Loch Garman tá seansan isis ag Darby Purcell tá cluiche maimartha go siúd an bhaig sé gan ó Joe Canning dhéanamh agus an Council chur Haran spotted dubh sin íon ceis bhfuil beidir inis go méid deisige tá sé boga cúpla céim sa bhreis chun ceang seo chuin Loch Garman I cúlín chun tosaigh an seo agus naid nómad na mar sin na methe sa dair le sa green trasna héinse leis a ceann áirithe sách ag an deire an lámh an áirde Áth Cliath agus an Council glanta go mairg Irig scóirí am siúr an taobh an Páirc. Cillian Byrne Passaseach go bhfuil le Darby Purcell inis tá contúirte stigan son an Council fad na talún ag a deire ag Luke Murphy ach ní éiríonn leis brat glas a gárdach an Council na mithir stré agus faoi se ríist a sé ag mreachtant ar an dáhéamh contúirte os cór an dá chúil an pass amach sin buaite ag Dennis Mac Sweeney. Bhfuil amach go siúd bhfuil crinne aige Mac Sweeney go hárdach ag an deire ar fóríl den amach an ceathrú ceann atá mithir stré Áth Cliath an chéad ceann a thurna le agus beagnach de nómad imethe.
Leis an Pocanna Éirice. Seach sa lár ach ag an deire Irene le Loch Garman tre Cillian Byrne seileadh Camad. Seans ag Byrne, nó ní Byrne an tannaí tháinig a seach an tá sinna Cín Dial. Déanta go maith ag Dial. Hín mé nach raibh an Pocanna Craobhacha ach ag an deire. Dhibric sé amach de Loch Garman agus tá siad gafa gá chúlín chun tosa gan isis. Ag an deire County an son ag Darby Person tá sé dul ar fud na Páirc an sa Páirc Loch Garman ag an deire an pass am hir strain bontáis ar naisianis ag Dylan Purcell dul seach an pass go Cluiche amachtain captain sin é Luke Murphy an captain le score inspiráideach do Loch Garman tá siad gafan is cúil chun caing agus an 3 score dearnach an isis ag Loch Garman. Scoring is ag tastáil Áth Cliath tá si tréis 3 caiine stigh chéile ach rihan rás in isis ag an bhur an áitiúil tá spás in isis ó blochál den chéad sco an son ag Áth Cliath ach cín tú an tuchras atá ar Loch Garman pass amachchan sa beidir grinne brog se seo amachtain cosantóir cín ó túma féhrú ó túma go hard sna flathis cean sa ag turling brúiste an son bhfuil Cluiche níl a dearn réitor agus tugann sé an buntáiste de Jack Behan an cean sa glanna. Nis Ross a rís chun seileadh a Paddy Dial chum an éháine ní Irene leis chun Lorraine an is tá an buntáiste ag Áth Cliath Cluiche feice an réitor agus big seans éas go maith bagóileat ag Dennis McSweeney. Ríist an réitor chun dul an cainte le fear Loch Garman sin é Fionn Walsh agus sé hinine se bheith airg dearan go bheith ómíist carta buí eile an sa go dúra ché agus carta buí eile ag Loch Garman an seo ach in áir tá cluiche sportúil goach tá dá ar an cín tú an tuchras am lán atá an dá héh áis a bhaint amachchan san cluiche ceanna seansanis ag Dennis McSweeney for sé coolúntaach sa chéad le anna crying ar fad ó na Pocanna Éirice agus Iarfá go gcuirg sin ceann tá Haran Trasnáin agus an bhearna leidú go dtí gá chúlín agus é sin déanta go maith ag McSweeney scóir bhí ag tastáil Áth Cliath héna hénta go gcuine héna na. Ag an deire tá sé amach le haig buile cúig féidir agus seacas dó go beidir an grína chuiristeach ar leis an gceann áirithe sá so tá an tarna seans aige mleacht an Tráchtaireacht a curtha agus tá seans eile ag smuoine bhfuil is dó atá an áit seo in áit níos fearr tá sé díreachós cóir an cúlach tá gríon láidir ag sailsiú agus ag lonrú ach so mánaí maithe seansan is ag McSweeney tá cúlidir na fórna tá 3 nóiméad a Páirc Chadwicks Loch Garman seachú McSweeney an ceann sa níos fearr a meitheadh Haran Trasnáin agus tá muid ar neas go dtí cluiche de rá chúlín an cúlbára anna bhearir fad tíorna an dail leis an Pocanna an réitor sásta ligand leis agus go bháil den scohan son ag Cín Dial inis Loch Garman ag iargan slitir bhoga go mar tá Cluiche sigan son déanta ag an tosaí níl si róhásta le sin tugann sin buntáiste ar neas dus na cuairtóirí agus címan son Fionn Walsh ag seasamh agus a rá ná bogan slitir atá an réitor rá ní féidir leat sin dhéanamh agus an puck séir bucha chun ceang agus in áit níos fearr de Jack Behan os na sar sélig I leabháin a ríist an ceann go hardach lagíir ag an deire ró ada agus míúsáid in áíire anna díile Tráchtaireacht de Loch Garman sinna ihar 23 Joe Merna ó chuman Naomh Martin. Number 23, Joe Merna, replaces number 12, Fionn Walsh. Agus a ríist tóca cinna cíalmhar mar go raibh an carta buí peachna sús ag Walsh agus an rud nachhfuil ús a cluiche mar seo ar lá có te ná dul síostí cehardíag héna héana go gona héana na sé nó díag na mar sin fágus a cluiche tá sé ann de pe fuair natá ggéir a bhócan ag an stad áirithe seo Anna Chaimhland feice going agus Anna Cliath a Loch Garman inis agus an ceann bailethe agus glant ag Dylan Purcell isteach sa lár ach Loch Garman féhrúan sa. Réitor ag fearr go géir híl me go dairg sé
Deis an dáir agus é chafisteach na dhéanaan, scuilann sé leis an imar tá seansan sa ag Áth Cliath Council ag Max Sweeney ach beidir gur bhúil sé rómhare a mithe ar fóríl agus ar clé agus cím go bhfuil ionadí eile is sé tactaisteach de Áth Cliath sin é Conor Brennan. Substitution on the Dublin team, number 23, Conor Brennan replaces number 15, Leon Kennedy. So bhaile bhuadán éhhéine ag fágan na Páirce. Substitution on the Wexford team, number 22, Sean Rowley replaces number 8, Edward Harney. Agus a ríist cinna chiilbhar Rowley tactaisteach an Ionad Harney, Carta Buipeach agus sús agus siúd comá. Níl de tógant éon seans in na beidir agus sin tactaisteach sa ceathrú uaire dearnach an sa rá chúlín idir na fórna. Leis pachamach gardan sa ag Loch Garman ní brín sé amach mar go raibh blochail má déint an son agus tá bontáiste ar naisianis ag Áth Cliath slitir bogaisteach go mar agus tá seans an sa beidir ar scór eile agus an bhearna a leidú. Seachtain fear leabhar Páirc tá seans an son ag Ben Gathran an Countsa ag Gathran ach ag an deire ar chlé agus ar fóríl an seisiú ceanna methir stré an son ag Áth Cliath tá siad ag crothú na seansanna. Ríis beag díma ar hanis an pochamach chomh fada is a dhéach tíreanán dail é a chuir leis an gceanach díreach ar neis ag Áth Cliath smachta go háling ag Garrigan an captain díreach síos tríd an lár ag garisteach ach an slitir bante gohan son agus ar neis ag Loch Garman an tonadí a hánigaisteach sin ag cín dail go maristeach sa chúnginis an green na dul hís howlan son agus tá cailís feicithe scách le feiscint an son í chuir sé stachar na himar hóirí tá puc sé eile Bronte Áth Cliath agus ar Conor Dolan, Farné Vincent, ach a ríist Áth Cliath, tris na súla bhaint den slitir an son agus tá buntáise ar neis ag Loch Garman. Fanacht an slitir an son, an tonadí sin é Sean Rowley, díreach tacaisteach ar an Páirc, níl aingin ar achta, Rowley bogaisteach an pass tucha uig an son, tá siad ag garisteach an isis ar hosathe Loch Garman, tá sé díon lán tosí sin é Luke Roach, Anna Chlehimer ag Roach an seachtú cúlín again sa Tráhnóna agus an bhearna ar neis go dtí éon chúla bháin héana dóigh go gona héana ai. Tá se an adóg séite ag an réitóir beag deisiacha isce thugant ar bord an isis agus a cúl glán idir na fórna an Ionad túl chun tosig bhreáló dul ar neis go dtí an Leathcheannais a bhúdar go dearnach in 2019. Áth Cliath bhúdar an Craobh go dearnach in 2018. Ach an rud is táchtaí inis ná an Leathcheannais a bhuachan í leithe cuiineh ar Leathcheannais ach an Council a bhuachan cuiinnig má chríoch nóid ar chóscóir go méid an breise agus Pocanna Éirice fiú más gá caithmí taribh a going an sa Tráchtaireacht. Cluiche Leathcheannais le Cail Cuinnig Tráchtaireacht ífálaí agus a ríist an Craobh arsúil an teachtain se chuún sinna hastín os na fórna ile na leadsóga seo atá tréáil go dtíon dítheleach le seachtaí agus le míana nús seo atá utha bheith gimmert ar Tráchtaireacht tá fuirfa sa Green agus áit ar fáil in san Leathcheannais. Na fórna dul cúlín ar cúlín in san Tráchtaireacht, ní raibh mór an deis na beidir ar na cúil sa Tráchtaireacht, beidir go méid ceann amháin eile idir an isis agus deir na himartha tá 3 nóid déag, beidir go méid gáú 3 nóid dam cútamh gorta freisin mar tháinig reinfa anad a thuisteach in san Tráchtaireacht go dtí seo. Is cúpla anadí eile ag fáil fé réigear an Daobhlín agus a ríis cosa uaire ana háchtach in cluiche mar seo nuair bhíonn sé chód te teolaí tá muid fós ag 20 Celsius a bar Chadwicks Loch Garman an pocamach ag cúlbára Loch Garman an sin é fionn baid congart an Daobhlín ach díreach cimeáta leistigh an son ag Sean Rowley. Díreach ar an Páirc le cúpla nómán Rowley a ríis san imirt ónar tháinig sé isteach pass cliste seachtaí Luke Roach sin mar dhéanamh an scór dearnach Roach cíonn sé go bhfuil duine náit níos fearr sin an tonadí eile. Cín dialach blochail má déanta ar siúd Irene Lowe an slitir a chuid
Hernash agus a ríis tá brúan is ar chosantóirí Áth Cliath an pass son a mithir stray ag Dara Murphy agus Cownella ar fóríl ein Iarach dig a mithir stray Loch Garman agus an clog agus an tamig amacht. Deisian sonig Darby Purcell in a bhalú níor Iarach leisach Irene le Loch Garman tre Rowley shall have a call to reach tá sé feicála go mas an immert an can son a mithe Harrison tosí an son agus tá deisian is ag Áth Cliath teacht ar David an Fork Ross inis chun shell of a vócant an cosantóirí déanamh go má sár cosan de sigan so go cliste gus nasta go halíonnta ag Dylan Purcell an pass amach aige gotí Cillian Byrne agus Loch Garman inis Aumacon on a Sula Bunton son den Slitter Reach better make an tall or and turn irritated call Turnash Brew a Chadwicks and son of Gahanga ag Áth Cliath agus Abervadjent on son Condition the Glan toss Spas in this lash dig better go let the Queen of Cool Max Sweeney and pass Sheardy and Farlar Parka Goran Exquila Leshin Gaunta Haran Chasnon Tommy Turnash Gadi to Gá Coolín Anna Cliath Ben Goharan on the Fianna Sean Bachamach, Rowley reached the Girigan Slitter Gordic, Nia Roglesh, Anna Corrington, Tave Lena, Evolver Loch Garman of Vekshe Shaw. Agus looked Banishtiach to Áth Cliath, gan of a Rohast, Ni Dun Gulain Kesh Fay, Kimon son, Dennis McSweeney, no be a Garagont, Dohan Amafaka, Kamadgi, Nikyang, Agus Tachtamach and Council, a Hogan Teasful and talk Darby Purcell, Shinin Faratah Trish, Ida Hogan Kadisa, Loch Garman. The Lurig at Tráchtaireacht on Dave Lena, the Dumcood Shid Rohas, Lishan Spotter, Erevil and Slitter, Ta Fad Galore, Lishan Willa or has saw, Akagan Dera, Roada, Rovahag Dera, does ein Iarach or Stray, Loch Garman. Nish Pocamak and a Varifadik Fionn Bide, Reach Block Alden Kids go Feka going to Cliath on Dahave. Áth Cliath les Chancer scoring counts on a mehe stock ach a reached air foríl and shachtu counter stray shoot Vogadar and Slitter Gamar ach Egan Dera Aspa Crinish agus Den Nomad Facha Gá Chulín Idrna Forna Loch Garman chun tosig ach yoch ein rud an écra tar luidir anish agus Derna Himmerha. Reach Puck Schlassa agus Dóna Shin Fecha Trónón of over Áth Cliath if I can count over Hassau. Conor Dolan can Hogand. Áth Cliath agus Sacrú Reach near Ibrich Shamach Rovado. Agus tan bontáiste go shell of our national ag Lántasí Loch Garman sinné Luke Roach Ruher Bert Satora Roach fosig dolig fecin turn around and count Ishalach Egan Dera an pass Roada Hashid a crohu na chance in her fadni lane Hesh Feshin beg Anna Yimar her Monamushid and Cleha Samartal for a vort and shell of a conishla Den Omadanus a reach Reinfa Irti a dollar stray Agus na Kinney Bonos count Dogotanish shell of her national Loch Garman Dara Murphy a Ruher Explain her in around a Gahard ag Murphy a reached her clay agus her foríl and Cahru County a mihir stray ag Loch Garman agus Neil in Arira le Geneva a cursi a hockrú mar tá Aumacá hí spás an son a reached a ag Egan Dara Stoka ide Girig Gamar na Ceang a chur Haran Trasná nach Uanta Baron second nu go breise Hogand agus a chintu go bhaitú an score inis an taobh sudden Páirc leis an Buchamach reached her an taobh Lena agus Bide gan bheith Rohasta leis sin. Sé Dylan Purcell Hogan count orthasa do Loch Garman ag Sacrú na Líróide an bhéir agus tá féirden chéad go an sa cho glas iad go bheith nis buile anna bhahan sa ag Purcell seach sa láirt Will Tarrington son hí mis go raibh Tarringt Ganzi Darby Purcell ní léon ceiste ar an réiteóir Tarrig sé seansma don Lántasí Luke Roach Tachtamach agus tart féin gaun orthasa tá Gá Chulín idir na Forna tá seach nómad go le fácan sa agus tá seansanis ag Roach
Loch Garman a chur cool chun ceang tá seacht gúlín aimse an fear chéna go dtí so Seán Ónas do an réiteoir rá tá míid Olav ru ag an nóir hatan le Loch lenta Áth Cliath sá ach ag an deire an réiteoir rá tá míid Olav deisianis ag roach thug sé chuid am leis an gabhn áirithe sá na mair sásta anna bhfuilean son ag an lán tosaí tá míid Tharnais go dtí cluiche de aon chúlaháin héin na 30 ag Loch Garman héin na 10 ag Áth Cliath. Dachartí gainge seilemh gláán a gáiltean son agus an réiteoir congairt an imirt sé mála héin iad a chathbhaisteach tá sé chuna chathbhaisteach ar deire agus sé nó an goile nó mar sin fácha in san cluiche an buntáiste ag an bhuirean áitiúil héana na 30 go gine héana na 10 agus an réiteoir fearíomhálaí chun sin na chathbhaisteach ag an deire an passive róg sé amach de Áth Cliath agus tá sé dábalte tre Conor Dolan iad a chur announcí go rís blochál den chéad scá ag a Loch Garman sin anna sciletá smachtathe cosisiúta cluiche tá seantar an Dave Howden Páirc an ceann san na meitheasteach sin ceannas de cúlíní is fearrtá feice go dtí seo sa cluiche an bhearna is mú in isidir na fórna agus cuman amachchas in isis ar Loch Garman sár chúlín amachchas amach an sin tá si gafa ceire chúlín chun tosaigh ag teach an ceang an son bhí cían ó trúma. Number 13, Simon Roach, is replaced by number 24, Páirc. And substitution on the Dublin team, number 9, Liam Garrigan, is replaced by number 18, Joey Canaan. Joey Canaan an Tráchtaireacht an captain Liam Garrigan dá Áth Cliath má se na hathra dhéanamh ar an dáhéamh sa beag dóhan am ag an dá iarán ní lech ceithre chúlín idir na fórna ach na scórna deirneacha tre Luke Roach agus Cian Ó Tuama treis bearna de ceithre chúlín a chur idir na fórna. Nis tá puck séir ag Loch Garman agus Cian Doyle os na síl maileoir a thógadh an ceann áirithe sa címín híos fuaman son na banistóirí an vertical de Loch Garman Aidan O'Connor agus Paul Carley ag fécant go géire an gluiche ar nó taí na mlíonta le fórna féis agus le clubbanna Carley bhí sé le Emitig Bhré nuair bhúdar Craobhacha Cailehantán gábh líon ó chuin a Tharnais le na chúnta inis tá deis ag Loch Garman agus Bevrálón ceansa a chur Haran Trasnáin. Seo chun Luke Roach a rís níl ceansa fada go leor Peter go méid seantar an Táirna Éirice sigan sa más féidir lo seilemh a gáilt. A brúan isir chosantóirí Áth Cliath tá gáilón slitir a bhogad go mar Peter go gaithigh an réiteoir seach a ríiste ní dhéananig mar go bhfuil an ceansa Tharnais ag Áth Cliath tá ceithre chúlín idir na fórna tá ceithre nómad de mar sin fácha I Páirc Chadwicks Loch Garman an iarán áitiúil chun tosaigh bhfuil cúl eile in Áth Cliath ní bheith leis an iarad áirithe sá mar go bhfuil cosint in sco ag Loch Garman tá sé Ibrahimach gama isteachtaín lán tosaí a rís tá fudfeid na Páirc clúdathe ag Luke Roach an ceansa Haran Trasnáin sin é léit na himre sár cluiche a dhimmart aige ag clúda gach áirlacht an Páirc an son néú gúlín aige agus inis an bhearna is múrís idir na fórna héna 15 a gcuinmh héna 10 cúig chúlín aftra an réiteoir a rá fan fós tá anna díile fós le Tráchtaireacht. Conracht ag fágan na Páirc agus na hathra ar fad inis a dhéanamh ag Áth Cliath ach tá cúig chúlín aftra agus bagóil leat inis an stad seo den cluiche gombeoch cúl eile ag tastáil ó Áth Cliath má hastíú an ceansa a bhuachant. Dearan go mbeidh trí nómadú ceithre beidir dam cútamh gorta ar leid sa cluiche. Fear Loch Garman sínta nó fear Áth Cliath sínta an san godain sin é an fear leabhar Páirc. Pocanna Éirice ó Flonbaid. Agus Tommy Ray chun leanúntaráid tá sár cluiche áirí feicethe idir ar chóscóir ag letham héna seacht an taobh beag dímór Áth Cliath nach bhfuil trí chúlín aimse sa Táirna Leach go dtí seach tá am fósacha an ceansa ibrithe steach bhfuil crinnes leis an iarracht sin níl idir Mairiste gan son an tuchtú ceanna mithir stré ar Áth Cliath sin ceann in áirí a heasta gútha
Marga will an 3 score derna tucha de Loch Garman Luke Roach le gá ceann Kino Túma le ceann eile rud a gágan go bhfuil cúig cúlín atra agus gá nómad go le fáca. Leis Conor Dolan. Ag a rís sár cosan de sigan son ag Loch Garman agus an ceann well an ceann glanta bunos ceann gotí Dolan a ríist. John Tarnier beir go bhfuil contúirte sigan sa na tosig rochisteach go marach tá cúlbar a rá fannig í siar. Níl sé seo dá léon áit nach charan lína deirg néú ceannar stré Áth Cliath agus a rís beag na ceann sin costas ag deirna himar a féhhan gá nómad. Fác an réitóir dul seach ní lisagam céir a bhí bunos ceann leis an gceann ártha sa. Beir go bhfuil sé rá leis an cúlbára chun deithna sa dhéanamh agus gan éon bhaile bheith air. Ní dom go raibh sé choréon bhfuil bhaileir le héanrad go dtí seo. Leis an Dave Howden Páirc Loch Garman ag iarige bhailú ag smacht a goáling hain le ríist. Ag Áth Cliath a cúlan á riire tá testáil tá Bert Cosantóiriste an son. An fear dhéanaine á Robbie Chapman. Féhrú tá Cardaí Chapman agus an Cumán Granta leis an Slitterach ag an Deran í Irene leis tá ceann contúirte go stachan sa go bhfuil ó dúling ach ag an Deran cúlbára déanamh dóhan tagann sé macht tagann sin pass amachtaí Sean Rowley. Agus faoisimh do Loch Garman an ceann buaite ag Dara Murphy. Murphy ar an Dave Lína, Bert Congreg leis. Murphy fósadal bhfuil an ceann Craig Murphy. Ó ag an Dara tá contúirte sigan son na 60 Carnóga bhí idir. Bhí míar ar an áíre. Bhí seansúntaach an son ag éair scór ag an Dara. Pog séir amach a bheith ann do Áth Cliath agus an plán inis. An slitter a bhúla chó fada agus a dhéach fion baid. Mar go bhfuil an tam beagna caite 30 second a gná am. I dom bhfuil fógra imime an áde fós féin am cútamh gortathe. A gearan go méid gáú 3 nómad ar leid an ceann smacht a thnáis ag Loch Garman. Cluiche maithimar ag Dara Murphy ónar tháinig sé staachtaín taobh hawla héin sé. Rás a ríist ag iarige bhailúin sa tá Loch Garman agus Áth Cliath. An bhirt ón dá héamh ag an deireadh an réitóir rá. Tá an slitter thnáis domsa tá. Sin mar híl méid be cean nómad am cútamh gorta máise tá am fós ag Áth Cliath ach beag cúil ag testáil ní raibh Aidan O'Connor mór an sásta nuair a chair sin son go mbeadh cean nómad ach déiring má chamádan siad ag geain go bhfuil Loch Garman inúachtar ach ní bheoch is a go in éon cléhamánaíocht inis ná riomh Áth Cliath caiisiad cúil a bhaintach ach na cosantóirí sigan son de Loch Garman déanamh sár obair sa tarna leach ach brúin is ortha an ceann go a thnáis ag Conor Brennan Áth Cliath seansan sa beidir ar cúil na cosantóirí agus na himmarthirí ar fad ag titim siar do Loch Garman agus tá puck séir brownta ag an réitóir an ceann áirithe den talamh tá 10 second an ceann nómad imethe agus tá seans ag Dennis McSweeney. An dríála sin cúil sinníon cheist. Tá cúig cúlín atras dulm go bhfuil cúil ag tastáil ach fós. Tá 3 nómad eile sa cluiche McSweeney leis an gomatáir tá sé chun an ceann chuir ar an trasnán bególam ach ní bheoch is a got McSweeney ó néamh Oliver Plunkade ana chrainn go dtí seo sa cluiche sé íseal ach ag an deire díreach ar an trasnán. Bhearna thnáis go dtí ceithre chúlín héna cúideag a gcuine héna héindeag. Chéad scór an son ag Áth Cliath le den nómad agus ceann a bhí ag tastáil go dóite. Gá númad mar sin fáca inis dar sé sin misneacht Áth Cliath seachún an fear céine McSweeney a ríist os glín na gúlaí scaoileann an ceannsa ach ag an deire díreach ar clé agus ar fóríl an 10 ceann atá mé ar stré ag Áth Cliath fós ceithre chúlín idir na fórna agus chomaras i dhéach sin ceann búilteach ag tíorna an dail dearan go bhfuair sé fallár bharrá nach ar in bhaile réonrad agus tá Calís an son géilte ag Loch Garman tá gá númad mar sin fáca an slitter chun a bheith fáca ag an bhar leir Páirc ben gaharan an cúlbára teachtamach caiithú ana creadúnt a thart an bhirrtecha in áíire sa cúil tíorna an dail agus fion baid agus an mhair taobh lína ránis tar siar go dtíon spotta ceart inis seo ceann contúirteach tá nómad go lenn mar sin fáca sa cluiche seachúing an cúlbára fion baid Áth Cliath an ceann chuiristeach sa chearnóg
agus Beidir go méid den éigen tabal te teangaháil éigen te Ionad leis an slitter ní dul go bhfuil sé búlta roiáda nó bhfuil ag an deire dí máil amachchas an mach sin an rud deirnach nach raibh go tharlóig a meth ar fóriil agus bhfuil le ceiricúlí natra tá Loch Garman ag fiochan gomach ní bheoch is a go riomh le hamaníocht tá ann fós ag Áth Cliath seilehanis ar neise chun lán Chúlínú an first cúnge David Lucy chun iad chur ar an ansaí inis Brewer Loch Garman accounts me sheets and shock le Conor Dolan le pass Chasantá Shansansa ag Áth Cliath cool Max Sweeney Derek Haran Chasnan Trí Chúlín an isidir ar fórna agus tá 15 second fáca Beidir dameach sé sin Beidir cúpla áirlach níos ísle gomeach sé meheisteach sa líontá a ríis chomh maras a dhéiteach sé tír an dail go dtí an taobh hail den fór cool ag tastáil ag Áth Cliath nílig le déanamh ag Loch Garman ach seileamh chamád agus gan éon rudí céileach tá an puck séir géilte an crís a méle gaithne inis I Páirc Chadwicks Loch Garman agus tá seans déanach deirnach inis sa cluiche ag Áth Cliath tá siad cool chun deirgan sa má hainan ceansa staach sa líontán beag am breise goin gan éon cheist Max Sweeney chun é hógant an rud deirnach tá uigná a chu roiad níl sé sin déanta inis lámh a chur náda sin a hastín ó Áth Cliath seileamh a bhógan tá duine mithe chun talún tá siad ar fadiste an clipper de immerthóirí an réitóric fear tá de mithe thar an cathrú nómad tá cútamh gorta agus tá an adóg séite puck séir amach a bheith ann de Loch Garman dhearann gur leir sin nó bhfuil an adóg dheirigh séite dóla mé tá an adóg dheirigh séite chun sa bhí seans deirnach go déanach sa cluiche ag Áth Cliath ach ag fíorhearan na himmartha Loch Garman ag seasamh an óid viidir arás ar fad an áiríire sa tarna leach hí na fórna chortha meid an breise héna seach an taobh ach in san tarna le ana haspántas ar fad ag an bhfoirn áitiúil Loch Garman be siad brasásta a bheith in san cluiche cheannis bhúidir go deirnach é gá bhliain ó chin bin an chéad ceann ó 8-5 agus dábhrí sin bhreáló craobh na bliana seo a bhuachan tá Cluiche Leathcheannais búteá ana haspántas sa tarna le ag Loch Garman ag lehéadí Luke Roach agus Dylan Purcell agus Darby Purcell agus an captain Luke Murphy Caitú creadún tharta Áth Cliath freisin thrididir go dtí an nóméid deirnach agus bhí seans ar cool ach ag deire na himmarthantá siad Loch Garman atá búchaach agus atá i dul raig go dtí an Cluiche Ceannais an scór deirnach antá i Loch Garman 2-2 ag an bhfoirn áitiúil 1-2 ach 1-2 ag Loch Garman 1-2 ag Áth Cliath Loch Garman i dul raig go dtí an Cluiche Ceannais anna cluiche antá Rána leistigh an son ag an deire tá sé staach fada le Ben Goran ag an deire tá seansar scór an count an a methe Haran Chasnan sin scór den scó Rú inis agus Áth Cliath dul ar an ansaí Chasna héin si tá siad mar in sna tosa Sá Robertson ag Dermot O'Dooling go hard agus Haran Chasnan Sarthúla cíanamh tá Loch Garman a Tráchtaireacht Cillian Byrne spás os a chóir ige agus an countsa toiste go maithag Byrne Sarthúlín tá Loch Garman gafa cúirt Ginnimbro amach de Kennedy cín se go bhfuil duine leistigan tá seansan sa beidir ag Áth Cliath ar cúil tá siad fósa dul an countsa Bartas an angach Sarthúla gáis sin gáil tar náis Sar goháil an sonnig Dylan Purcell ag scuileann count áirithe son isteach na muir díreach ag feicead an ard agus sin scór an cluiche go dtí ag Loch Garman áirithe sa Tá sé samúla inis céimh se le bhistigan son tá sé fuite ag Loch Garman tá seansan sa ar cúil agus Bartas an angach Simon Roach leis an gceann áirithe Tá seansa chun Loreen leis sé an O'Reen go hard bhfuil an countsa crying an muir ag fécinn tá sé díreach leistigh den fosta Sarthlí an lá tá sí Callum Walsh an son an pass sheer go fan le chun Loreen beidir go bhfuil seansa go siúdar cool bhfuil Calísh an son Neil scuileann an réiteoir leis agus chun Loreen Haran Chasnan ar Irene le Loch Garman sé Cillian Byrne seileamh chamád seansa ag Byrne nó ní Byrne an tannaí tháinig go seachantá sin é cín dail déanta go maithag dail Pontá Sharnashanis ag Dylan Purcell dul seach an pass go cliste amachtín captain sin é Luke Murphy an captain le scór inspiráideach do Loch Garman tá si do Rowley bogaisteach an pass tu uig an son
Tá sé garisteach inis hosathe Loch Garman tá sé dín lán tosí sin Luke Roach. Loch Garman sin anis skilletá smachtathe cosisiúta clétá Shanter and Dave Howden Farcan counts on a mehesteach sin counts the coolíní as fiaratá fecin tá sé Ibrahimach gama isteach dín lán tosí ríis tá fudfad na Páirc clúdathe ag Luke Roach an counts a Haran Trasnán. Sinead Lake na himra and counts him as she's the shock of le Conor Dolan le pass Trasnantá Shantanta he got a clear cool. Oh Max Sweeney Derek Haran Trasnán